sagot para iti amin nga madandanagan iti detoy nga virus. Siksika O Apo, ibileg mi panakaawat, inakapsut mi pagnakapakawan, pagkurangan mi iturong mo Apo, ti panagbiag mi iyayat ti Diyos intay rambakan, grasya na asagot pagraramadan, taiso tibiyag amin agapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, anyaman abanag pintay biruken, anyaman arigat pintay parmeken, wen nga agpaiso ti Diyos tulaeng kiret ken namnama dintu aglemeng, tiyayat ti Diyos intay rambakan, grasya na asagot pagraramadan, daiso tibiyag amin agapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, inayayat mo Apo dagiti na panglaw, nakakaasi dagiti mawaw, kasken ka Apo balinen nakam, tapno ti ayat mo di may paidam, ti ayat ti Diyos intay rambakan, grasya na asagot pagraramadan, daiso tibiyag amin agapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, tiyayat ti Diyos intay rambakan, grasya na asagot
nagraramanan kay sutibiyag amin naggapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan.